uključeno. Ajde. Idi dole. A daj to, sve skupa snimaj i na dole snimaj. Ajde. To su sve ti rade. Može, ajde. Pokret. Ajde, momci. Više se i ne vidite. Čekajte, momci. Lelena dole ne ide strmo, ima se klizate, brate. Ljudski. Može. Ajde, 3, 4, pozdrav sad. Ajmo. Pazi kamen! Što je taj rado, brate? Ovdje koja je bila rupa tu. Evo tu gore. Gledaj koja je bila rupa, 2 metra. Da mogu sedim baš tako. Pušta ovdje pa odmah rupa. Brate, ko struje ste jebote. Snimatelj. Kako šef priča telefonom? Snimaj. Ajde, brate, u kadar si, brate. Vodim te u ovaj, kako zove. Evo, ovi momci su gori nego ja i ti smo bili. Pa svi se spušti, bre, nima se ne spušti. Pa spušti se! U stazu idu na leđa i puštaju se na njih. Šbrko, čekaj mi dole. Evo ih vraćaju se pa pola. Čekaj mi dole. A jedan od njih je kaskader. Može. Kaskader postao jedan od njih. A? U potok između 4. i 5. stup. Pa ne, nego da zaboravio da nije spustio ono ispred. I da pogleda i ode go na glavu dole, bljus. Pa sve bravo, sve luda deca. Gledaj sad. A da ih vidiš kako se puštaju na leđa naniže. Imamo klip, ćemo pokažemo klip. Pokazat ćemo ti klip kad dođemo. Jao, udari ga, jao! Četerca, ajde ti. Pa može, nema problema. Stavi. Važi. Ajde ti na dole. Ajde, da se i ja da idem na niže, kao i oni. Ajde, čekaj. Da mi ne ispadne. Ajde, sve mora se snimi, sve. A stavite kapu najbolje, da stavite kapu. Da zguram?